Wa swi tiva ndzi ya hlula kanjhani ntshava leyi we nkutsuri wanga wa swi tiva ndzi ya gonya kanjhani nyimpi leyi we nkutsuriwa wa swi tiva ndzi ya hlula kanjhani tshama leyi we nkutsuriwa wa swi tiva ndzi ya gonya kanjhani u te ndzi hlurile Jesu ina ndza ku tshemba a swi na mhaka u te ndzi hlurile Jesu Yesu Yesu ina ndza ku tshemba I don't care any other voice that comes to my ears. U te ndzi muhlule Jesu wena ndza ku tshemba u ndzi lwerile endzhaku Yesu wena wa swi kota a ni ku sukeli Yesu u ndzi lwerile tinyimpi endzhaku Yesu wena wa swi kota Eh. Nyimpi leyi we nkutsuriwa wa swi tiva a yimeni milenge xichela ndzi ya hlula kanjhani tshama leyi we nkutsuriwa wa swi tiva ndzi ya gonya kanjhani ndzi ya gonya kanjhani nyimpi leyi we nkutsuriwanga wa swi tiva hi ya hlula kanjhani as the church of God we are going through a lot and you know God is counting on you and I to stand for the body of Christ. It doesn't matter what's going on in this world. It doesn't matter what they are saying about Christianity. Wa swi tiva we nkutsuriwa wa swi vona hi ya hlula kanjhani nyimpi leyi kutsuriwa wa swi tiva ndzi ya hlula kanjhani tshava leyi we nkutsuriwa wa swi tiva hi ya gonya kanjhani you know sometimes when you're going through challenges mativa sathana u ta mi hlevela a mi hlevela na mihleketo na yona yi yima yi ku hlevela kambe wa swi tiva Yehovha ene lexi u faneleke ku xi endla i ku yima u vula rito u n'wi byela leswi a nga swi vula ku ri yes we nkutsuriwanga wa swi tiva he said in his word that in all things give thanks u te ndzi hlurile he says you are more than a conqueror through Christ ina ha ku tshemba i vangani va n'wi tshembaka namuntlha la ndlwini leyi yesu u te hi va hlule ina yehovha ha ku tshemba yesu ha ku tshemba. ku va mi kotile mo ni mi tsundzuxa swin'wana valala va nga pfuka hayi u ta va hlula yesu va hlula.